Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد. آت سيدنا محمدا الوسيلة. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بغير عمد ترونها وجعل الظلمات والنور ثم جعل فيها النور والقمر منيرا وجعل فيها الجن والإنس وجعل فيها الصلاح والفساد لعلكم تتفكرون. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, saya berpesan kepada diri saya sendiri dan kepada kamu, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala dan marilah kita jauh daripada larangan Allah dan kita mendampingi kepada segala titahan-titahan Allah. Moga-moga kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala di dunia dan akhirat. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. وقال تعالى أيضا: فاستبقوا الخيرات. وقال تعالى أيضا: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له، أو كما قال. Maksud daripada ayat yang Allah Taala berfirman, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum," dan hendak bersegeralah oleh kamu, hai orang-orang beriman kepada Allah, yang Allah Taala bagi kepada kita iman dan Allah Taala bagi kepada kita Islam. Allah Taala suruh kita cepat-cepat kepada keampunan Allah Subhanahu wa Taala, yakni minta keampunan. Yakni Allah Subhanahu wa Taala suruh kita cepat berdoa dan cepat istighfar. Maka istighfar tu dua tiga cara. Yang pertama, astaghfirullahal azim. Satu. Yang dua, astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dua. Yang tiga, astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Satu, dua. Ataupun kita istighfar, astaghfirullahal azim li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira wa li ashabil huquqi alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian. Jadi pada zaman kita, masa kita ini, masa yang akhir zaman, akhir-akhir sangat, ataupun dikatakan hujung dunia, ataupun dikatakan, nah, dunia yang paling akhir bagi kita dikatakan kurun yang ke-15, maka Allah Subhanahu wa Taala, nah, titahkan kepada kita saat itu, suruh kita cepat-cepat kepada istighfar kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka lafaz istighfar yang saya wak datang tiga. Yang pertama, astaghfirullahal azim, satu. Yang dua, astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yang tiga, astaghfirullahal azim li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira wa li ashabil huquqi alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Kenapa, saudara dan sidang Jumaat yang dihormati sekalian? Kerana suara yang Allah Taala berkene tiga suara. Suara yang pertama, sautud dik, yakni suara aye berkukuk waktu pagi. Ambo nok royak suara hok Tuhe kene. Ha, suara mano hok Tuhe kene sekali, hok Allah Taala yuhibbu, Allah Taala suka, hok Allah Taala kene. Yang pertama, sautud dik, yakni suara aye kukuk, u e a u, u e a u. Waktu subuh, dini hari belum daripada pukul 5, golek ke aye kukuk. Kama di apa makna u e a u? Nah, suara dik, suara gawa ayam berkukuk, ini suara yang Allah Subhanahu wa Taala sangat-sangat suka pada suara ni. Makna gano suara ayam ni? U e a u waktu pagi. Yakni maknanya, uzkurullah ya ghafilun. Tu makna aye duk kukuk dini hari tu, belum daripada waktu orang nak be subuh, aye kata u e a u. Ulama tafsirnya, uzkurullah, hendak ingatlah oleh kamu, ya ghafilun, wahai orang-orang yang lalai ke Allah. Kita tidur, kita lalai, kita tidur, kita tak ingat ke Tuhan, kita tidur dengan kita tak khabar, tak sedar. Sebab tu aye berkukuk dengan makna, uzkurullah ya ghafilun. Hei hamba-hamba hok duk tidur galik tu, ingat gatik ke Tuhan. Tu suara aye. Ning suara yang Allah Taala kene hok nombor satu. Dan suara lagi hok Tuhe kene, orang panggil sautul lazi yaqra'ul Quran, yakni suara orang duk baca Quran. Baca Quran pagi lepas subuh, ataupun belum daripada nak semaya subuh dia baca Quran, boleh satu safhah, semuka dua muka, ataupun lepas subuh dia baca Quran, ini suara yang Allah Taala berkene dan ini juga suara yang Allah Taala suka. Dan suara yang tiga yang Allah Taala kene, sautul lazi yastaghfirullah qabla sahur, yakni suara fi waktu suhur, yakni suara bagi orang istighfar ke Allah. Bila ya istighfar ke Allah? Yakni ya istighfar pada waktu sahur. Yakni belum daripada orang nak be, ya bangun duk tas sejadah maya qiyamul lail, maya tahajud siap, ya duk tas sejadah, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Suara ning ni Apabilo Tuhe denga, Tuhe kene weh. Dan apabilo Allah Taala denga, Allah Taala suko. Soro ore istighfar duk atas sejadoh, belum ore nok bae subuh. Astaghfirullahalazim. Tigo soro ni sidang Jumaat yang dihormati. Yang pertamo sekali soro aye kukuk, dan yang keduo soro ore baco Quran, dan soro yang tigo soro ore istighfar pado waktu suhur. Kalu kito nok wi Tuhe suko soro kito. Duo tepak. Satu hok nu tok leh soro aye, kito nok wak aye tok leh, kito manusio. Hok yang kito buleh wak duo perkaro. Emo duduk ke kito baco Quran sokmo. Lepah subuh baco Quran, lepah semaye baco Quran, lepah asar baco Quran, ataupun sekali sehari ataupun limo waktu kito baco satu safah, satu safah, insya-Allah soro kito ni dibelikan oleh Allah dan Allah Taala sangat-sangat suko. Ataupun kito nok wi Allah Taala kene ke soro kito, yakni kito istighfar belum mano, belum subuh pado waktu suhur, astaghfirullahalazim ataupun astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian ore mitok ke ampun ke Allah Taala ni, dio segero mitok ampun nge Allah. Tuhe suruh segero pulok nombor duo, wa jannatin arduhas samawati wal ard, dan segero pulok pado syurgo Allah. Makno kito mitok ampun dulu. Mitok ampun doso-doso kito silak nge Allah. Kesalahe kito denge Allah meme banyok, sidang jemaah, meme banyok. Banyok manusio sakni tu banyok bedoso. Sebab tulah ahli langit, kerajaan langit. Sebab apo kito tengok lo ni yo hata Covid, yo hata corona. Sebab manusio di bumi ni banyok hata amale buruk, banyok gapo hata amale gelak naik ke langit. Sebab tu kerajaan langit hatakan gapo bendo-bendo tak molek turun bumi seperti corona dan Covid ni. Sebab apo? Manusio sekare banyok lalai nge Allah, manusio sekare banyok berzina nge Allah, manusio sekare banyok mabuk denge Allah. Sebab tu amale hari-hari naik kepado langit, kerajaan langit tengok napok gelak naik ke sano, sebab tu lepakan penyakit turun di bumi. Sidang Jumaat, kito keno sedar. Keno banyok wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Kamu keno cepat kelik kepado Allah denge kamu mitok ampun kepado Allah. Denge sebab mitok ampun inilah Allah Subhanahu wa Taala akan basuhkan penyakit-penyakit di kawase kito. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam apabilo timbul penyakit, apabilo lahir penyakit, Nabi wak lagu mano? Yakni Nabi tak lari kepado penyakit. Nabi panggilkan sahabat-sahabat, semayekan salatul hajah, yakni tolok balo. Tapi kito dale kapung wak dok di hari ni? Apabilo penyakit mai pakak lari, takut penyakit, takut penyakit. Tak tahu kato takut penyakit buku gapo, takut penyakit lebih daripado takut ke Allah. Sidang Jumaat, di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam ketiko mano? Ambo nok cerito. Maso Nabi duk Mekoh. Belum daripado Nabi hijrah kepado Madinah, Madinah namo Madinah dok? Madinah buke namo Al-Madinatul Munawwarah. Belum daripado hijrah Nabi, Madinah tak namo Madinah, namo Yathrib. Namo Yathrib. Apo makno Yathrib? Yakni kampung tepak yang banyok penyakit. Maso belum daripado Nabi hijrah di Madinah ini, penyakit taun banyok. Gapo penyakit taun? Sidang Jumaat, yakni penyakit pecoh beloh. Ore ceroh mutoh. Apabilo ceroh mutoh sebab di kawase Madinah, ore panggil tepak panah lebih pado tepak kito, banyok keno timbulkan penyakit-penyakit ceroh mutoh. Apabilo mutoh, mutoh, mutoh kuak-kuak, mako membawo kepado sapa umur mati. Kemudian apabilo Nabi kito hijrah daripado Mekoh mai Madinah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mai hajat, Nabi berdoa tano, Allahumma idfa' 'annal bala wal waba wat ta'un. Ni Nabi berdoa. Tapi kito di hari ni, kalu puok-puok kito semuo di dale tigo wilayah ni, kalu timbul penyakit Covid dan corona, puok kito tiap-tiap masjid pakak semaye hajat tolok balo. Insya-Allah balo tu cemudoh yo gi. Sebab penyakit ni hok piyo? Hok Allah. Penyakit ni namo ga? Namo makhluk. Namo kejadian Allah, namo makhluk Allah. Mako dio kalu kito mitok ke tue dio daripado Allah, Allah Taala nok selesai denge mudoh-mudoh bagi hok dio. Allahul lazi khalaqas samawati wal ard. Allah menjadikan besar langit, besar bumi. Allah Taala buleh kontrol. Allah Taala buleh tadbir. Allah Taala buleh aturkan langit dan bumi. Apokah penyakit corona dan Covid Tuhe nok atur tak buleh? Bendo yang halus sangat, bendo yang sikit sangat, bendo yang Tuhe nok kesok gitu buleh kesok. Tapi keno kito semuo tigo wilayah ini Pakak semaye hajak seperti Nabi semaye di Madinah, mako mitok doa ngan Allah, mako mitok Allah Taala. Bele-bele duk semaye hajak niak doh. Royak tok ime, he tok ime, ataupun makmum royak neh, tok ime royak makmum tu neh. Ha, puok kito semuo, ha, kito semaye ni mitok tolok balo. Tolok balo, sembuh penyakit, turun ubat. Ini caro Nabi sallallahu alaihi wasallam semaye hajak, tolok balo, sembuh penyakit dan mitok turun ubat. Lepah tu Nabi berdoa lepah daripado semaye, "Allahummadfa' 'annal bala." Wahai Allah, toloklah daripado kami akan bala, wal waba, dan seperti wabak, seperti penyakit Covid dan korona 18, 19 ni. Wat ta'un, dan pulok taun. Apabilo Nabi semaye di Madinah, Nabi berdoa ngan Allah Subhanahu wa Taala, Allah Subhanahu wa Taala pun doh tolok penyakit saat itu, sapa habih penyakit-penyakit taun di kawase Madinah. Lepah pado itulah Nabi tukarkan namo Yathrib, daripado Yathrib gi kepado Al-Madinatul Munawwarah, yakni bandar yang dibercahayakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itulah kito nok misal sedang jemaah yang dihormati. Sebab tu kalu kapung kito tok sekung ngan namo ni, kito keno tukar. Kalu ore ni yo tok sekung ngan namo yo, duk jadi metau ngan namo ni, duk jadi tok reti ngan namo ni, ataupun duk jadi sakit sokmo ngan namo ni, yo keno tukar tu. Namo tok sekung bagi sore tu. Sebab tu Yathrib tok sekung ngan namo tepak. Jadi penyakit taun sokmo, membuat pado penyakit banyok. Nabi tukarkan daripado Yathrib gi kepado Al-Madinatul Munawwarah, negeri yang gak, negeri yang dibersinar-sinarkan oleh cahaya Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu kito di hari ni sedang jemaah, kalu kerano namo ni duk deme sokmo weh. Sakit takdok berhenti-berhenti. Nah, kalu kito tok pok bini kito, sakit takdok berhenti. Uzur takdok berhenti. Tok senik dale hidup. Ha, makno kato namo hok duk pado dio tu tok sekung ngan dio doh tu. Sedang jemaah, cubo kito perhati. Di hari ni semuo kito di dale penyakit. Kama dale penyakit di hari ni puok kito semuo ni sedang jemaah, kito saat ni tu keno banyok semaye hajak, keno mitok kepado Allah Taala tolokkan bala dan mitok Allah Taala sembuhkan penyakit dan mitok Allah Taala turunkan ubat-ubat di kawase kito. Insya-Allah sedang jemaah, Allah Taala tolok dengan mudah-mudah kerano bendo ni bendo dio. Kemudian sedang jemaah yang dihormati, doh, mari satu ayat tu mari, wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan minal lail, innal hasanat yuzhibnas sayyiat. Asbabun nuzul ayat ni kok mano? Ayat Allah Taala tu, wa aqimis salah, hendok semaye engkau ya Muhammad, as-salah akan semaye. Tarafayin nahar, akan duo tepi bagi siang hari, pagi dan pete. Wa zulafan minal lail, dan satu tupuk dan satu tepi daripado waktu male. Innal hasanat yuzhibnas sayyiat. Sesungguh amalan-amalan kebajike, amalan kebaikan, ia dapat menghapuskan segalo kejahate. Ambo nok cerito, kito nok pakak pikir sedang jemaah ni, kito nok pikir diri masing-masing. Aku ni berdoso ngan Allah Taala gapo gatik. Aku ado silap, meme puok-puok kito semuo tok lepah pado doso dan silap, melainkan nabi dan malaikat yang maksum, yang Allah Taala jago mereko tok jatuh doso. Kito semuo meme berdoso, meme silap ngan Allah, meme silap di kato, meme silap di dengar, meme silap di mulut, meme silap di tange, meme manusio keno silap ngan Allah. Tapi dah apabilo kito silap ngan Allah, kito nok gati silap kito ngan gapo? Sebab tu ayat mari, innal hasanat yuzhibnas sayyiat. Sesungguh keeloke-keeloke dan kebaikan-kebaikan daripado amalan dapat menghapuslah ia akan kejahatan-kejahatan kito. Dan kito tahu dah kito berdoso, kito nok hapus doso kito dengan kito bertaubat. Kito tahu dah mulut kito kato tok molek, kito nok hapus dengan baco Al-Quran, dengan zikrillah, dengan tasbih. Kama di ayat ni ado satu maso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat ni buleh turun sebab apo? Wa aqimis salah tarafayin nahar. Sebab ado satu sahabat, ado ore tino mai tanyo dio. Ha, ni nok royak asbabun nuzul. Sebab turun ayat ni. Ado satu perempuan mari di keda woh tama. Bagi satu rajul, satu laki-laki daripado as-sahabah. Dio kato, "Ya rajul, indak tamar, di sisi engkau ado woh tama?" Jawab rajul tu, "Na'am, ya, indi tamar. Di sisi aku ado woh tama." Pah tu yo kato, "Nah, aku nok beli." Yo kato, "Kalu mu nok woh tama hok terlebih molek," yo kato, "tamar atyab, tama yang terlebih molek pado ni ado fi baiti, di dale rumoh. Kalu mu nok hok molek lagi, mu turut ku gi ambik dale rumoh." Tibo-tibo, nah, apabilo laki-laki tu, seore perempue tanyo, "Andak tamar?" Sisi angkau ado tamar? Jawab tu, "Na'am ya, indi tamrun." Sisi aku ado tamar. Tapi kato, "Fatamrun atyabu fi baiti." Nah, tamar hok molek sakni ado di dale rumoh. Kalu mu nok hok molek, turut ku mari. Ha, betul. Lah perempue sakni tu, laki-laki tu nok hok molek, nah, yo kato do dale rumoh. Kalu mu nok hok molek, turut ku mari dale rumoh. Perempue pun turut. Turut, turut, turut. Nah, laki-laki mari ke rumoh. Tibo-tibo bo masuk dale rumoh. Jate sakni tu, lelaki sakni hok nok jua tamar, pok nyo gi kucuk tino sakni. Siung tino. Ha, nah, nyo gi siung perempue hok nok beli buoh tamar dio. Kemudie masalah ni, apabilo seore laki-laki sakni jua buoh tamar, yo kato buoh tamar terlebih molek ado di dale rumoh dio, mako apabilo perempue masuk dale rumoh, mako nah, laki-laki ni pun siung tino sakni. Lagi pulo yo kucuk tino sakni. Kemudie sapa berito ni, yo pun jadi baso tak keno. Aku siung tino doh hari ni. Saloh dok ni? Saloh. Bedoso dok ni? Bedoso. Silak nge Allah dok? Silak nge Allah. Kemudie dio pun gi jupo denge Abu Bakar, yo kato, "Abu Bakar, sakni aku nok jua buoh tamar, tino mari sore, perempue mari jupo nge aku nok beli buoh tamar. Aku kato buoh tamar molek ado dale rumoh. Ha, mu turut mari dale rumoh. Turut mari dale rumoh, aku pun siung perempue ni." Abu Bakar kato, "Mung duk die, mu senyap, ustur nafsak, ustur. Nah, mung die dan mu susuklah masalah mulut mung daripado royak kepado ore." Sapa berito ni akhir, sapa ke Rasulullah. Mako turunlah ayat, "Wa aqimis salah tarafayin nahar wa zulafan minal lail, innal hasanat yuzhibnas sayyiat." Wa aqimis salah, hendok semayelah engkau, hendok mendirilah engkau as-salah, sebab as-salah ni yo dapat mengampungkan doso kito. Semaye dapat ampung doso kito, dapat hapus doso kito. Sebab tu kato ulama di dale kitab, ketiko mano kito sujud lamo mano, Allah Taala suruh malaikat kupo-kupo doso duk tubuh bade kito, tok di palo kito. Selamo mano kito sujud, kalu kito sujud seminit, selamo tu doso kito duk gugur, duk gugur, gugur semuo. Kalu kito sujud 2 minit, mako doso kito gugur 2 minit. Ha, sebab tu Tuhe kato, "Wa aqimis salah," mung royak Muhammad akan semaye bagi ore lelaki hok siung perempue sakni, suruh dio semaye, kerano semaye itulah dapat mengampungkan doso-doso dio, dapat mengampungkan kesilapan-kesilapan dio. Mako semaye tu tarafayin nahar, yakni pado waktu pagi dan pulo waktu apo? Duo tepi daripado siang hari, yakni pagi dan pete. Situ subuh dan pulo zuhur dan pulo asar. Inilah ayat suruh kito semaye subuh, semaye asar, semaye zuhur. Ni tarafayin nahar ni dalil. Demo kato mu duk semaye limo waktu, mano ko dalil? Ni Tuhe royak, "Wa aqimis salah tarafayin nahar." Duo tepi daripado siang hari, yakni pagi, tengoh hari, pete. Mano semaye subuh, semaye zuhur, semaye asar. Wa zulafan minal lail, dan pulo satu bucu daripado male, yakni maghrib dan isya. Lepah tu Tuhe suruh, "Innal hasanat yuzhibnas sayyiat," sesungguh amale kebajike-kebajike dapat mengampungkanlah doso-doso kito dan kesilapan-kesilapan kito. Sebab itulah sidang Jumaat yang dihormati, apabilo kito jatuh dale satu doso, apabilo kito jatuh dale satu kesilapan, mako kito iring selalulah dengan kebajike. Misalnyo sakni kito ado kecek tak molek, mako kito gatilah dengan astaghfirullahalazim. Kalu sakni kito ado silap kato, gi telajak lidah, bismillahirrahmanirrahim, baco Quran ke, qul huwallahu ahad, makno kito gati iring selalu dengan kebajike. Ha, sebab itulah kito nok tinggal. Nah, mari kito nok tinggal semuo ni, kito sidang Jumaat, kito semuo tak dok kekal di sini, kito nok kelik ke akhirat, nok kelik jupo nge Allah. Ha, sebab itulah gapo hok cede kito ni hari ni. Hari ni kito cede gapo doh nok kelik jupo nge Tuhe. Hok Nabi kato, "Iza mata ibnu Adama inqata'a amaluh illa min salasin sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi wa amal wa waladin salihin yad'u lahu," au kama qal. Hok ni kito cede hadis ni. Nah, para-para ulama sudah tafsir, para ulama sudah dok kecek, khatib-khatib pun dok kecek je. Tapi isi kato dale hadis ni kito pehe setaro mano? Ha, tak usmi, ambo nok misal, supo ulama. Ulama dio wak sedekoh jariah, dio wak sekoloh misalnyo. Dio wak masjid dale pondok, yo ado sedekoh jariah dio. Ilmu dio, yo aja ore. Aja ore anok murid sapa alim buleh ngaja ore. Yo wak duo doh Nabi royak. Lepah tu, anok selepah pado dio jadi soleh pulo buleh ngaja gati dio. Tapi kito sidang jemaah semuo ni, gapo tihak kito wak sebelum pado mati kito? Sebelum pado mati kito ni kito wak gapo doh, wak gapo katik doh. Hok Nabi katonyo sadaqatin jariyah tu kito wak dok gi. Sedekoh jariah seperti wak masjid, tie sejik seputung, ataupun mozek sekeping ko, ataupun mozek tigo keping ko, tanggo sejik ko, ataupun kito kato kipah sebutir dale masjid, kito wak dok gi. Ni sedekoh jariah untuk Allah Subhanahu Wa Taala nok beli kito di akhirat, kito wak dok gi. Pah tu Tuhe katonyo, ore benggerak akhirat, ore kure amale, banyok kejahate, ore ni benggerak, jeng di akhirat. Adopun ore benggerak di dunio, yakni nego-nego, pah tu keno tipu demo ataupun keno tarik di bank, jadi benggerak kijo dio. Makno ore benggerak di dunio, banyok hute daripado harto tu ore benggerak dunio. Adopun ore muflih di akhirat, yakni ore banyok kejahate daripado amale-amale ni ore panggil ore muflis fil akhirah. Pah kito pakak pikir sede Jumaat, aku ni kelik jupo nge Allah Taala sikit lagi, aku jadi seore benggerak ko ni. Tanyo so kejahate, duo kejahate, tigo kejahate. Mano tek buku-buku amale mu hok baik-baik tek eh? Sedekoh jariah mu wak sejik ado ke dok eh? Mu wak sekoloh tadika ado ke dok eh? Mu wak surau ado ke dok ni? Ha, mu tulung anok yatim ado ke dok ni? Ado ke dok buk mu hok amale molek-molek ni? Misale mu nok misal kertah keping. Kertah keping tu, nah, ado tulih kejahate sajo, dak pe malaikat, kito malu dok? Pah puok kito buke mik sekare lah ni, nu mik semenjok Tok Ade lagi. Semenjok Tok Ade, mik semenjok Tok Ade himpung, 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 mari sapa ke umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, duk di satu tepak supo berah dale guni. Pakak betindih, tindih, pakak tindih. Sapa ulamo kato pakak betindih, tindih di padang mahsyar, hinggo peluh sakni turun gi sapa dale bumi 70 seto. Setengoh ore air liur duk sekat ni, setengoh peluh sekat tiok, setengoh peluh sekat ni, bibir mulut ni. Pah tu kito keno pakak pikir sede Jumaat, tok soh keno kiro hok demo, hok kito ni. Kito wak gapo doh, aku nok temu nge Allah Taala satu hari, pah tu di dale kubur nok kato apo tok leh doh. Dale kubur pak sapa pak kito khabar kito mati bilo. Paling kane Allah gelak. Paling kiri ah gelak. Paling kok tok tanoh. Paling bawok ai, pape. Makno seto nok luah mano? Ha, aku mati doh weh. Aku mati doh. Pah apobilo aku mati, nok wak guano? Tok leh nok wak apo doh. Pah situlah mari Mungkar dan Nakir. Ha, Mungkar Nakir sakni kito pun teriok, teriok. Ha, dok oyak dale Quran kan, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Teriok weh, puok duk dale kubur teriok. Yo tahu doh paling kane oh tanoh, paling kiri tanoh, paling atah tanoh, bawoh tanoh, amale takdok. Teriok situ, "Rabbana absarna," wahai Tuhan kami, kami napok doh di hari ni ya Allah, napok nge ceking ya Allah, napok ula syuja'ul aqra, berapi la kami napok ya Allah, wa sami'na, dan kami dengar doh tah dunio dulu ulamo duk royak, tok guru duk royak, ore ngajar duk royak kami dengar. Farji'na, kembalilah kami ke dunia ya Allah, na'mal salihan, kami nok beramal soleh. Pah apo pedoh lagi? Apobilo turun duk sini, apo pedoh lagi? Teriok tubik air daroh, teriok tubik air nanoh, teriok tubik air daging, Tuhe tahta kelih. Inna muqinun, kami yakin ya Allah. Tapi nok wak gapo lagi? Dio sapa tahak ni, sapa tahak ni ore panggil tanoh masuk dale mulut, ulak make doh kito. Apokoh faedoh kito teriok? Nok teriok, teriok lah ni. Belum nok tido teriok, bangun tido teriok nge Allah. Ya Allah, ku saloh. Ya Allah, ku bedoso. Royak lah ni. Baru faedoh teriok kito. Tapi apobilo kito dale kubur, teriok takdok beguno doh. Tuhe tahta kelik doh kito pado alam dunio. Sede Jumaat. Di hari ni gapo doh kito cede? Sedekoh kito cede ke dok? Semaye kito cede ke dok? Amale kito cede ke dok? Tasbih kito cede ke dok? Zikir kito cede ke dok? Quran kito cede ke dok? Pah tu, gapo lagi? Ilmin saleh, ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu kito buleh ajar ore. Ajar Quran, ajar kitab, ajar demo jadi molek, ajar demo semaye. Kito ado ke dok ilmu ni? Ha, kalu takdok sajo jugo. Pah tu kito mati. Anok hok soleh ni. Anok hok soleh ado ke dok bagi kito? Aku nok peje mato ni. Apobilo kito sakni dekak nok mati sakni tu, ado ke dok nok mari baco Yasin tah palo aku? Dekak-dekak aku nok mati ni. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. innaka laminal mursalin. Ado dok anok ni weh? Pikir sedek jemaah, ado dok gi anok dok cedek dekak nok mati, anok mai baco Yasin tah palo kito, anok nok baco Kulhu tah palo, ado dok gi tigo perkaro ni? Kalu takdok, keno sipe bele-bele doh. Keno isti'dad bele-bele doh. Keno cedek bele-bele. Kalu kito tak cedek, kito lah tepak nyanyo. Kakak kito saat itu akan berapi dengan Mungkar dan Nakir dale kubur, remah baing tukak 70 sto masuk dale. Pah tu puok-puok hok wak malah wak amal, yo Mungkar Nakir ni, Mungkar satu malaikat, Nakir satu malaikat. Masuk tanyo dale kubur kito, kalu kito duk tah dunio malah semaye, duk tah dunio tak wahi sedekoh, duk tah dunio wahi ngupak ko ore, duk tah dunio wahi nyakiti ore. Mungkar Nakir yo masuk takdok bunyi soro tu man rabbuka doh. Bunyi soro ru, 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 supo ngan guruh. Pah kito nok jawab apo? Kalu ore molek, amale soleh, yo tanyo bunyi nah, man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa man imamuka, wa man ikhwanuka. Yo tanyo bunyi bek tu. Tapi kalu manusio yang jahat, manusio yang tak pernoh semaye, yo tanyo ni lah. Oh, yo bunyi man rabbuka tapi soro bunyi po guruh. Jawab tak leh. Paing. 70 sto masuk dale bumi. Korek mula pula, tanyo lah, lepaing. Payah sakit akhirat ko nah. Sakit mesti tak berhenti. Kalu daging muko luruh, luruh jadi semula. Kalu lidoh putuh, putuh hubung semula. Hok ni hok sakit. Hok pesen yo sakit. Dunio misal tak demo pacung tekok pah, paing putuh mati kak tu koda tu. Tapi akhirat hok putuh lidoh jadi semula. Dio putuh lidoh, luruh daging muko jadi semula. Hok ni sedek jemaah, kito cedek lah duo tigo perkaro ni, ambo sendiri dan pulok sedek jemaah semuo. Nah, kito sekena cedek lah sedekoh-sedekoh kito, cedek lah amale-amale semaye kito, dan cedek lah apo sajo yang untuk kito nok bekal kepado akhirat. Tuhe kato, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa." Dan bercade kamu dan buat siap kamu, sesungguh amale dan cadange yang paling baik ialah kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ha, gitulah lebih kurangnyo. Ha, sikitnyo maklumatnyo. Ha, kito pado esok hari, nah, kito ado buat nah, maulud ataupun buat kuluk. Nah, ha, di masjid kito ni, nah, Kolah Tarika, ha, lebih kure, nah, pagi esok, nah, bagi bana yang ado dale masjid, yang keno padoh ataupun yang memadohi ore, nah, kito mitok semuo nah, ha, minggu lepah baghi ni ambo kecek dale live esok, ha, duk tanyo rupo kawan-kawan semuo ni, hok ambo kecek live esok di sejik ni, buleh 100,000 lebih doh. Ambo kecek ngan puok makan Datuk Ime duk dak ambo semuo, ambo kecek minggu lepah baru ni. Jadi alhamdulillah, jadi saudara-saudara kito semuo di dale tigo wilayah masuk duit sani tu beratuh ribu lebih doh. Ha, jadi puok kito duk dale sejik semuo, esok ni tarika kito nok buat kuluk, ha, sebagai nok bayar ute, lagi pulo nok sudahkan tarika ini untuk asas bagi anak-anak cucu ore di Jabak. Ambo duk di jale tu. Tapi ambo nok tulung ke sini. Tuhe kato, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Tulung-nulung kamu di atas takwa dan di atas buat kebajike. Jangan tulung-nulung di atas kejahate dan berdoso ke Allah Taala. Insya-Allah dah. Ha, kito harap semuonyo, ha, dengan sikit sebanyok sani, alhamdulillah, semuo-semuo kito ni pakat cedek duo tigo kali sedekoh jariah, ilmu naf'ah dan anok yang soleh. Insya-Allah, semoga-moga kito ni berjayo dunio hinggo sapa ke akhirat, bagi kito semuo dapat berjayo. Dan pulok nah, ha, sebab dialah mari ke dunio keno ado ore mengingat-ingati, ha, ambo sendiri dan pulok nah antum semuo sedek Jumaat nah, untuk kito berjayo dunio hinggo sapa ke alam akhirat kelak, insya-Allah nah. Apabilo kito dengar, nah, kito pakat mikir, nah, akhirat ni, nah, tepak kekal sini samo taro, samo taro sajo. Sano dikatokan kekal, nok bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Aqulu qauli haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minkum wal amwat. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Ya Allah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الظالمين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم وفقنا إلى ما تحبه وترضى. اللهم سلمنا وسلم أهلنا وسلم أولادنا وسلم إخواننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في الشام. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في العراق. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في كل مكان. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami di dalam masjid ini, ya Allah. Sama ada kami silap dan salah dengan-Mu, ya Allah. Dosa kami yang kecil dan besar, ya Allah. Kami tahu dan kami tidak tahu, ya Allah. Ya Allah, pada bulan Rajab ini, bulan yang angkat akak Nabi sallallahu alaihi wasallam ke langit, ya Allah. Bulan yang berkat, bulan yang disanjung, bulan yang dihormati oleh-Mu, ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa ahli masjid ini semua, ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kawasan ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bagikanlah harapan dan cita-cita bagi orang di sini, ya Allah. Mereka nak buat kenduri pada besok hari, ya Allah. Engkau bukakanlah pintu rahmat dan pintu rezeki di sini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau buka pintu rahmat dan pintu keberkatan di orang-orang di sini, ya Allah. Ya Allah, bagi keberkatan dalam kenduri, ya Allah. Bagi berjaya di dalam kenduri, ya Allah. Bagi sepakat di dalam kenduri, ya Allah. Jangan berpecah dan bercerai-berai, ya Allah, di antara mereka semua, ya Allah. Ya Allah, bagi kekuatan bagi imam dan khatib dan bilal, ya Allah. Bagi kekuatan bagi para-para kamak-kamak dan pegawai-pegawai semua di kawasan ini, ya Allah. Ya Allah, bagi selamat orang di sini dan selamat kawasan ini dan selamat orang muslimin dan muslimat semua, ya Allah, di dunia ini, ya Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.